Wy hitlerowskie kurwy! Oświęcim to było przedszkole w porównaniu z moim sanatorium. Witam Kamila ze Związku Aktywistów Śląskich. Tak naprawdę to była śląsko-wojna domowa, bo Oberschlesien ist mein Liebesheim. witam was Rostomili ze Świętochlowic, jednego ze najgęściej zaludnionych miast w Europie. A nie 11 listopada, fajer nieprzydolitości Polski, ale eli Ślązoki dzisiaj fajrują? No nie, richtig Ślązoki nie fajrują, bo to jest nieprzydolitość Polski, nie Śląska. W 18 roku nawet Polski nie było, Śląska nie było we Polsce, dopiero ta tajla ze Świętochlowicami we 22 przeszła do Polski w ramach autonomicznego województwa śląskiego. A co Ślązoki mogą fajrować? Mogą fajrować to, że zakończyła się pierwsza wojna światowa i jak nasze upy wracały ze frontów wojennych, możemy też fajrować Martinstag, czyli Dzień Świętego Marcina. Ja tu tych fanów nie widzimy, ale tam były polskie fany i no tak to wygląda. Są my pod reskierunkiem polskim. Dobre, koniec fanzolenia, ale tak richtig to nie ma fanzolenia, to są richtig ważne sprawy. Zapraszam was na ciekawy tajlik o Świętochlowicach. Świętochlowice to prawie 50-tysięczne miasto na prawach krysu, które założono w 1313 roku. W 1929 roku dokuplowano do Świętochlowic osada Zgoda, po śląsku Eintracht, po niemiecku Eintracht-Hitte. Prawa miejskie nadano wsi w 1939 roku, przed wojną. Prawo miało wleźć w 1940, ale z kuli wojny nie wlazło i Świętochlowice musiały czekać na ten przywilej do 1947 roku. W 1951 do miasta dokuplowano pozostałe dzisiejsze sztattajle. To je miasto Chropaczów oraz Lipiny zusammen ze Piaśnikami, które tworzyły jedna gmina. Miejscowość leży 9 km od Katowic. Te familoki we Świętochlowicach powstały na przełomie XIX i XX stulecia. A tu mamy fajnistą beczka. Ktoś będzie się hajtał. My też mieli beczka, Rostomili no biało, ale sprzedaliśmy. XIX-XX stulecie. Ja. Z kuli czego? Z kuli grubów, które powstawają tu już w 1826 roku, a werki w 1830. Grubów już nie ma, ale werki dali są i dzisiaj je zobaczycie. Za nami dawno siedziba Zarządu Dóbr Ziemskich Donecmarku. Zaprojektowano od Cilmanów w 1907 roku. Ja od tych, którzy zaprojektowali też słynny Nikisz. W 1916 kupuje to gmina Świętochlowice, skludzo się tu i funguje tu amt aż do 1939, do kwietnia. Jeszcze przed wojną przenoszą się do nowego amta. Tam w przebitkach będziecie widzieć. A ten richtig piękny neogotycki budynek teraz jest siedzibą Muzeum Powstań Śląskich. Tak to się mianuje. Od 2014 funguje to tu muzeum. Rostomili troszkę o powstaniach. Widzicie tam biało-czerwone fana, Rostomajte, tak jak żech powiedział fajer, nieprzydolitości Polski. Troszkę o tych tak zwanych powstaniach. Ludkowie, tak naprawdę to była śląsko-wojna domowa. Od 1919 do 1921. 3 propolskie powstania na Górnym Śląsku. 1919, 1920 i 1921, które wybuchło po tym, jak Poloki przegrały
I tak naprawdę to była śląsko-wojna domowa, bo Ślązoki, obcy polski, wspomagani od Polaków, bili się ze Ślązokami obcy niemiecki. Tak naprawdę, tak rektownie można powiedzieć, że te propolskie, te Poloki i te Ślązoki, które tam zostały jakby przekabacone, że będzie ta autonomia, tak dalej, to oni poszli na ta polska strona, to oni tak naprawdę napadli na Niemcy. Chociaż tak naprawdę to też był teren, plac plebiscytowy pod kierunkiem rozmaitych mocarstw, Francuzów, Italoków, Brytyjczyków, którzy tu wachowali niby to. No ale wiadomo, Francuzi byli bardziej za Polakami, Brytyjczyki troszkę bardziej za Niemcami, Italoki tak po środku. Były też plany, żeby powstała nieprzylежito Republika Górnośląsko. Każdy o tym godu. Latacz. Niektórzy tacy też byli, co w tych propolskich powstaniach chcieli, by Śląsk był nieprzylежity. Beispiel Józef Wieczorek, on chciał Korfantego odsunąć, a walczył w tym propolskim powstaniu. Ja. Zabrakło w abstimungu tej opcji śląskiej, co by welowali tu Ślązoki za opcją śląską. I wtedy ta opcja by wygrała. Pamiętam, tu w tym muzeum jest taka urna, która się wciepuje, tak jak to było w abstimungu, kartki Polska, Polen i Niemcy, Deutschland. I tu pamiętam, że kiedyś tu był w tym muzeum i że wciepnął kartka za Niemcami, Deutschland. No bo jaki mógł mieć lepszy wtedy Ślązok wybór, jak pozbawili go welunku za Heimatem, za Górnym Śląskiem. Toż najlepiej było moim zdaniem za Niemcami. Ale też rozumiem tych, którzy ulegli propagandzie i za Polską welowali. Potem mocka tych, co chcieli tu Polska, żałowali. Żałowali, że walczyli o ta Polska, że welowali za tą Polską. Znajdujemy się na placu, na którym stoi fara i kościół wanielicki, neogotycki z 1901 roku. Wcześniej wanieliki ze Świętochlowic łazili do parafii w Königshütte, do świętej Elżbiety. A to jest plac księdza Rabego, który był tu farożem no dość długo. Tak on to pokazuje dusz tych wanielików, bo oni mieli fest wkład w górnośląską kulturę, w górnośląską historię. Plac, podbudowa tego kościoła darował sam książę Donesmark i chciał, by ten kościół był zwrócony frontem do dyrekcji grobów i werków. Guido Henkel von Donesmark, książę, zdecydował się o wyborze Świętochlowic na siedziba swoich geschäftów. I tu mamy za nami generalną dyrekcję grobów i werków z 1897 roku. Tam mamy przy tym zegorze tak szlajbnięte 1897. Funguje to do 1945 roku. Niektórzy uważają, że jest tu podziemne przejście do gruby Deutschland. Niemcy, nie skorzy Polska, jeszcze o tym będziemy gadać dzisiaj. Co to jest teraz? Budynki mieszkalne. A ja tam widzę na balkonie żółto-modro fana. Myślę, że to jest śląsko fana. Za nami kościół neogotycki,
rzymskokatolicki świętego Pietra i Paula z 1891 roku. Wejdźcie też do inny, bo je richtig ciekawy, odremontowany, piękny. A taka ciekawostka, kościół ten miał się znajdować pora metrów dali, na inkszym placu, ale taka legenda, że niby materiały budowlane bez noc się przeniosły na ten plac kajterowski są i bez to kościół powstał na tym placu. Witam Kamila ze Związku Aktywistów Śląskich. Powiedz, czym zajmuje się wasza ferajna, kiedy powstała, kaj działocie i wiele personów tworzy ta ferajna. Cześć. Związek Aktywistów Śląskich jako pomysł to jest tak przełom 2019-2020. Pierwsze pomysły to już tak po nowym roku były, a oficjalnie zaczęliśmy działać gdzieś koło maja. Ile tworzymy? No, troszkę tych ludzi jest. Tak naprawdę my ich nie liczymy, dlatego że to nie jest jakby cały przydział. To nie jest tak, że się zapisujesz i masz obowiązek działalności takiej jakby, czy stricte stowarzyszeniowej. Bardziej to polega na tym, że ma ktoś pomysł, analizujemy ten pomysł i jakby pytamy się chętnych, którzy z nami współpracują. To są i przedsiębiorcy, i lokalni mieszkańcy, artyści. No i realizujemy takie projekty jak na przykład te murale, przy którym teraz stoimy. W planach, jeżeli chodzi o te murale, to mamy rzeczywiście jeszcze kilka do namalowania. Nie ukrywam, dużo jakiś kwit, dlatego że zgłaszają się nas lokalni artyści, którzy chcą pomóc przy realizacji tych murali, więc myślę, że w przyszłym roku już to będzie jakby większej ilości i ładnie wyglądać. Na przyszły rok też mamy w sumie kilka projektów. Taki jeden z tych najważniejszych, które chcemy zrealizować, to jest kapsuła czasu dla każdego z mieszkańców Świętogłowic. Myślę, że jak to będziesz puszczać w styczniu, to gdzieś no to będziemy już gdzieś dopinać te wszystkie szczegóły. Projekt ma polegać na tym, że każdy z mieszkańców Świętogłowic i okolicznych miast będzie mógł do odpowiednich skrzynek przygotowanych w różnych lokalizacjach wrzucić list. My zachęcamy do tego, żeby ten list był do swoich dzieci. No i to trafi do kapsuły czasu, która jest w planach do otworzenia za jakieś 40 lat, 50. Będzie odpowiednio schowana, zabezpieczona. Także będzie to jakiś taki większy projekt. Jeżeli chodzi o obszar działania, to tak jak mówię, głównie Świętogłowice, natomiast no nie ukrywamy, że zawsze możemy gdzieś skoczyć do miast ościennych, także nie widzimy problemu. Dziękuję Ci, Kamil. Z Kamilem widzimy się jeszcze w następnym tajliku u Olipinach i Propaczowie. Ja. Witam w Eintracht. Na zgodzie Eintracht Hütte. Pierwsza wzmianka w 1369 roku. Dokuplowano do Świętochlowic w 1929 roku. Tam mamy Świętochlowice. Wasserturm, Bana, Glajzy, Wągiel. A tu na drugiej zajcie Familok za mną, a tutaj Szwele. Fajnego bilda, żebyś sobie mógł tu zrobić. Eintracht. Zaraz mocka ciekawych informacji. Zapraszam. Sumy na Banonskiej kolonii. Banonsko kolonio. Bahnhofskolonie po niemiecku. Powstało w połowie XIX stulecia w Świętochłowicach, kiedy budują tu Bahnhof Königshütte. Potem Bahnhof Königshütte in Świętochłowic. Ale kiedy powstało Bahnhof w Königshütte, to mianują to Bahnhof Świętochłowic. Ale już pod koniec XIX stulecia ta tajla, Banonsko kolonio, kuplują do górnych hajduków. A w 1903 górne hajduki zusammen z tym placem włażą do gminy Bismarck-Huta, dzisiaj Chorzów Batory. I dopiero w 1939 Świętochłowice odzyskują Banonsko kolonio. I teraz jest to tajla Eintrachta, zgody. A
taką pamiątką po tym, że to kiedyś było we Hajdukach, w Bismarck-Hucie, ulica Hajduki. I na tej ulicy właśnie się teraz znajdujemy, właśnie się przechadzą. Trzeba wiedzieć, że te place mianowano Czarnym Lasem, ale Czarny Las kojarzy dzisiaj nam się z tajlą Rudy Śląskiej między Bielszowicami a Wilkiem, skąd pochodzą moi przodkowie. Kiedyś wam jeszcze pokorza, może i latość, bo tak we planach. Ale Czarny Las to kiedyś było szersze pojęcie. Coś pomiędzy Nowym Bytomiem i Zgodą, czyli Zgoda i Eintracht i Nowy Bytom. To był Czarny Las. Schwarzwald, Schlesischer Schwarzwald, śląski Czarny Las. Za nami kościół świętego Józefa z 1931 roku, ale pierwszy kościół w Czarnym Lesie, tak jak rzekł wtedy Godą, w Eintrachcie, stoi już w 1885 roku, ale tam dali na Łotyli, na kolonii Łotylia. Rozebrano go w 1931 roku z kuli szkód grupskich i potem wybudowano ten, kiedy widzicie. Jesteśmy przy byłym polskim lagrze koncentracyjnym. Plac fez ważny dla Ślązoków. Lager fungował tu od lutego do listopada 1945 roku. Czemu polski, a nie sowiecki? No bo on podlegał bezpośrednio pod Amt Bezpieczeństwa Wewnętrznego Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. Bez 10 miesięcy w tym polskim lagrze koncentracyjnym umrzyło 2,5 tysiąca personów, głównie Ślązoków i Niemców. To jest ta tragedia ogólnośląska. I tu jest fest ważny plac. Wielokrotnie więcej zginęło tu aresztantów za polskiego ryskierunka niż za niemieckiego, bo w latach 1943 od maja do stycznia 1945 fungował tu nazistowski lager koncentracyjny. Stworzono go, by zabezpieczyć robota w zakładach zbrojeniowych pobliskich. Aresztantów, którzy się nie nadawali do roboty, oddelegowano do lagru w Auschwitz, bo to był podlager Auschwitz. I bez te 3 lata, 43 do 45, zginęło poraset więźniów. Przeczytam wam fragment z Kaś, bestsellera Zbigniewa Rokity. On tu cytuje łuszczyny z małych zbrodni. Posłuchajcie. Morel, czyli komendant lagru, nowych więźniów witał na placu apelowym słowami: wy hitlerowskie kurwy! Oświęcim to było przedszkole w porównaniu z moim sanatorium. Zdecydowaną większość katorżników stanowili okoliczni mieszkańcy. Często starcy, kobiety i dzieci. Wszystkich, jak leci, Morel uznał za nazistów i przypisywał im odpowiedzialność za straszne cierpienia, których sam doznał podczas wojny. W zgodzie spośród około 5 tysięcy osadzonych zginął przeszło co trzeci. Doszło do katastrofy humanitarnej. Świętochłowicki obóz był kilkukrotnie przepełniony. Ludzie głodzeni, gwałceni, nieustannie katowani na najbardziej wymyślne sposoby. W publikacji IPN-u czytam: jedną z metod znęcania się, szczególnie uciążliwego dla więźniów, było zmuszanie ich do ustawiania się parami naprzeciwko siebie i wzajemnego bicia się. Jeżeli ktoś nie chciał bić współwięźnia lub robił to zbyt słabo, był katowany przez personel obozowy. Więźniowie ulegali i bili się wzajemnie. Czasem do wzajemnego bicia zmuszano syna z ojcem. W niewielkim obozie w samym sierpniu 1945, gdy w tych apokaliptycznych warunkach szalała epidemia tyfusu,
umarło 632 więźniów, kilkadziesiąt osób każdego dnia. Ludzie co rano budzili się obok trupów, wyrzucali je przez okno. Jedna kobieta okazała się potem żywa, ale gdy jej ciało wyrzucili przez okno, nie miała siły dać o tym znać. Boreczek wspomina: kobiety biegały z kijami po baraku i polowały na szczury. Zresztą te szczury były tłuste, żywiły się dosyta w tym baraku trupiarni. Niektórzy tego nie wytrzymali. Raz jeszcze Boreczek. Kobiety szły pojedynczo, coraz wolniej i wolniej się do ogrodzenia zbliżały, a potem chwytały szybkim ruchem te druty i już tak zostawały. Potem wyłączono zasilanie i załoga je wyplątywała. 10 000 voltów, kilkadziesiąt razy więcej niż w Gniazdku. Tego było za mocka nawet dla komunistów. Przyjechała tu komisyjo we 1945 roku. Lager zawarto, wypuszczono hereszczantów, ale kazano im szrajbnąć taką lista, że nie będą nikomu gadać, co tu się działo pod groźbą heresztu. Dantejskie sceny. A terockie co zostało? Einfart, brama, tabule na upamiętnienie. A co tam jest? Z ogródki, słuchajcie, z ogródki. Nie ma tu miejsca pamięci, tak jak w Auschwitz-Birkenau. My to chcemy tu stworzyć, ale co? Tam są ogródki na grabach naszych przodków. To jest wielki Kirchhof Ślązoków, którzy byli męczeni od komunistów, od polskich komunistów. Komendantem lagru był Salomon Morel, polski Żyd, którego familia była zamęczono od nazistów. Oni zginęli w lagrach nazistowskich. I on zrobił taki odwet, można powiedzieć, ale też wszystkich wciepnął do jednego worka. Powiedział: wszystkie Ślązoki, Niemcy, które były we Wehrmachcie, podpisali Volkslista, to są nazisty. I co z nim? Dorobił się pędzyje wysoki, a kiedy w latach 90. zaczęto go ścigać, pitnął do Izraela i dożył sędziwego wieku aż do 2007 roku. Izrael go nie wydał, mimo listu gończego. I on pobierał pędzyjo od potomków tych personów, których tu zamordował. Bo przecież zamordował Ślązoków, a te bajtle tych Ślązoków, które tu on zamordował, żyły i płaciły na ta jego pędzyjo z Geltagu, ze podatków. Nie może tak być. Cywilizowany świat, kultura Europy Zachodniej, Unia Europejska. Nie może tak być. Musimy o to walczyć. To jest nasza erbowizna. Teraz chcę oddać zoca tym wszystkim, którzy w tym lagrze zostali pomordowani. Zrobimy to w ciszy i minutą ciszy uczczymy naszych przodków.
To, co zostało po Eintracht Hitte. W 1839 budują tu Eintracht Hitte i potem mianują tak całą kolonię. Dopiero w 1921 mianują to Huta Zgoda, a w 1947 Zakłady Urządzeń Technicznych ZUT, największy werk w Polsce. W 2008 likwidują, a potem to popadło w ruinę i zobaczcie, co z tego zostało. Przecież tu robiło się na silniki okrętowe. Takie coś, kurczę, zajechali, ja nie wiem. I one się ciągną aż tam, około tam. I kaj te podziemia wychodzą. Diabli wiedzą, znaczy tam nie byłem w środku. Ale one są ogromne podobno, duże. No to się łączy z czymś, ja? No diabli wiedzą, co to było. Bo to szło tak, aż tam w tamtą stronę. Aha. Nie, to za taki nie razem chodzi, bo jeszcze mam wpadł w taką dziurę, kurwa. Za mną Huta Florian, obecnie ArcelorMittal. W 1828 roku Karl Lazar Henkel von Donnersmarck kupuje plac od gospodarstwo rolne od młynarza. Buli ten młyn i buduje werk żelaza. W 30 latach XIX stulecia powstał ten werk jako Bethlen Falwa. W 1936 roku zmieniają miano z Falwa na Florian, a od 2005 roku przejmuje to srogo firma światowa ArcelorMittal. Od 1979 już nie fungują wielkie piece, a niedawno też zawarto sztalownia, ale jest to dali huta największego koncernu ArcelorMittal. Za nami wieże szachtowe. Można na nie wleźć, ale dzisiaj Poloki fajrują nieprzyleżytość, tak jak Żech powiedział na zaczątku filmu, no i nic nie zrobimy. Ja już tu kiedyś był, pora do zadku, piękny landschaft górnośląski i na Świętochlowice i na okoliczne miasta, więc polecam, to pora złotych chyba kosztuje, niestety nie pokażę wam tego landschafta. A co to było? W 1873 roku powstało tu gruba, bez połączenia poru placów grupskich, gruba Deutschland, na cześć zjednoczenia Niemiec, które było w 1871 roku, a właścicielem tej gruby jest baron Guido Henkel von Donnersmarck. Dzisiaj wiemy też słynną gruba Guido w Zobrzu, to jest właśnie ten Guido na jego cześć. W 1922 roku Świętochlowice i wschodnio Tajla Górnego Śląska dostało się do II Rzeczpospolitej w ramach autonomicznego województwa śląskiego. Gruba zmieniła miano. Na jakie? Na Polska? Nie, jeszcze nie na Polska. Na Niemcy. Mimo że jest w Polsce, to nie mianuje się Polska i no Niemcy, czyli przełożono te miano i no przeduplikowano na polsko-gotka. Dopiero w 1937, 3 maja, zmieniono ta nazwa na Polska. KWK Polska. Najprzód Deutschland Gruppe, potem kopalnia węgla kamiennego Niemcy, potem kopalnia węgla kamiennego Polska. I w 1972 roku kupluje to się ze grubą prezydent w Chorzowie, a w 1996 ostatnio tona węgla wyjeżdża tu i całkowitą likwidacją zakończyła się we 2000 roku. A ja chcę się pożegnać z wami z tego placu. Powiecie, hopie, ty żeś nie pokazał jeszcze najważniejszych placów Świętochlowic, Tajlów, Chropaczowa i Lipin. Specjalnie, żech tego nie zrobił, bo będzie ekstra tajlik. Myślę, że już za tydzień Lipiny, Chropaczów, tak emblematyczne, no i do tego jeszcze Piaśniki. Myślę, że fest wam, żech pokazał te Świętochlowice i Eintracht. No i zapraszam was do filowania. Knefel, subskrybuj, dzwoneczek, bo co tydzień, co piątek nowe filmy o 6 na wieczór.
No i Instagram, Facebook, firujcie mnie. Dziękuję wam za dzisiaj. Hopcie się Pyrsk.